Apui zanc ruina Julia Gonmei kaw e, kumna apu zanc ruina Aiveng Kamei kaw e. Apui hei Tingkuza Higher Secondary School khou kamei lecturer sw bam tuang e, kumna apu ruina government uza sw bam tuang e, primary uza. Ai hei Lungmei 3 Noney khou rui gang tuang e. Atuang tingkum ruina 18 years e. Aru khou gamei khat nai, kumna kazanc ruina Gingsui Kamei twna kaw e, kumna abangmei khou ruina Galau Liangmei twna pui khat nai, kumna kazanc ruina Dithaliu Kamei kaw e. Nang tuang education ni nursery to class 10, 11, 12 kum tuang sa. Ai nursery khou ruina 10 phau thu Noney khou Student Training School, Noney Lungmei 3 khou mei khou ta kulou e, kumna 11, 12 thu ai Imphal thang Harvard School Changangngai khou ta mei khou ta kulou de the. Nang ata Harvard School kummei hei coaching khou, coaching la dai kumna liki, hostel bam tuang ni kai khou ruina rent bamna school ku tuang so twmei ni sa. Ai Harvard khou hostel khou bam tuang the, kumna kanu rui coaching kummei sam khou school rui thu tii e, mei tuang coaching khou kumlana bam tuang e. School rui tiimei uza ruina chamloumei, mei hosteler guay khang mei tuang coaching tiiloumei, mei ta thu la e ai. Atau na tuang class 12 tuang ni mark score tei ni salou. Tuang total class 12 tuang mark score ai, total grand total swna thu 466 ke, kumna highest ruina biology khou laalou e, mei ruina 95 scores lou e, hei tang ta chemistry ruina 94 scores lou e, kumna English, general English ruina 90 scores lou e, kumna health and physical education khou ruina 99 scores lou e, kumna alternative English khou ruina 88 scores lou e, kumna physics ruina tuang four subject swna 86 scores lou e. Hei tuang result gaymei hei ni, akumna preparation sw tuang tha, hei tuang 12 tha ni khou hei, ruina tuang preparation tuang routine tei ni sa. Kum, nu hostel bam khou kum regular swna pamei khou thi the, sam khou consistent swna, sam khou exam hu khou daban daban pam sini consistent swna tingpung, pung kathumh padeihna sini pa bam sini thu, mpeyna concentrate swna, mpeyna full concentrate swna pamei mei ta khou the ki khou thu consistency sam ruina thu ki the, sam khou exam hu khou na kading kading pamna swmei tiki timei pung, pung thumh, pung padeihna bam sini, mpeyna focus tina concentration swna pamei mei ruina thu ki the kadai swna thu. Personal study time ni khou sw sw tau. Personal study time khou langna sa khou 3-4 hours ai, tingpung thum ti e. Hostel khou bammei na ruina na khang, kanamei ta phang hian ta kai khou bammei tuang. Kaling swna sai thu hostel bam rui thu ai kana thu kana hianmei the, sam khou kanu hei ni mpeyna hostel, Harvard School tuang hostel hei mpeyna strict ni sw e, kumna kanu ruina mpeyna galau kanu guay ta ni, anu bam bam khou mpeyna motivate ni swlou e, sam khou ga tuang ram tuang hamh di thu uza hei nunc gay bo coaching kanu di bammei khou nunu ginta simei kummei kanu ruina mpeyna tabui sa cho, ginta si tuang kummei nai tini anu tuang cham thay gay nimei thiak khou chamlou khang kanu ruina warden guayna ni uza ta le, sanana mpeyna support ti suina di, student guay ta ni. Kumna Harvard School tuang hostel thu phone thu tisimei ke. Kumna hei tuang nang tau marks hei phang chui, hei zumei na, hei phang chui hakna phang bang ni na ni. Nang tuang favourite subject hamei thu nai khwan e. Favourite subject hei biology tuang hei. Hei tuang nang ruina position la gangmei ni, class 12 tuang position la gangmei hei thau ta credit ti ni bo. Reyliam khou, Ravguangc ta credit tiiloumei kamei kazauhna twmei tuang hei phang play, phang ngam twmei kumna hei tang ta apui pu kanu ta ni ai credit ti ni, uza kanu, kanu ni mpeyna dedicate sw ding the nu kha. Nu rui thaymei biak khou kanu rui mpeyna chamna, mpeyna dedicate swna, anu guay khatni chamlou e, kumna hei tang ta aruhmei riang kanu hei ni ai dedicate swlou de ni kanu tuang sam khou mpeyna support di e, mental stress kummei exam na gang khou gam kanu, kanu guayna mpeyna motivate swna, kanu guay tension kummei tirau kai khang kummei sam khou mental stress mei kummei khou mpeyna khalou e apammei kanu rui ni. Financial issue naina nang ta latrik tiipa zimei kummei ta thu nai bo? Mei thu mak da, mpeyna support swlou de, pui pu ni mpeyna support ti swlou de. Ongoing crisis ni tau ni ri pat bam hei tuang, hei tuang preparation ganv khou disturbance khou nai hei thu nai di da. Mei kathu nai thu hak mak khe da sam khou Harvard School rui ni mpeyna hostel khang thu, hosteler guay thu coaching kanu ni kum, Sam khou ireng khou um si bam sini thu kanu ruina separate swna anu thu um coaching peyna um ti sw di school ni peyna kadanna swlou e. Mei kummei crisis gam bam sini thu lairik khou thu suai nuh mak ge na school ni peyna kadanlou e nu guay ta. Kum class 12 exam tha ni, preparation swmei hei 10 khou how thaumei ni student tu nai de na, na tuang preparation thu akum tuang na, like 12 khou na direct hatu hatu sw thau tuang ni na slowly pace ta. Kum 11 khou thu um zeng na sw bam nung thi ta. Kum ai ni rank cham ni thu ai ni lwm gay thu lwm gay ni. Kum mpana bam nchang khou khou mpa na di ai ni. Tau hei 12 ni lui the, kum ta mei the na future career khang hei tabui sw ni na khat. Ai ningmei swna thu medical line thu ai kahawmei bammei kumna ai ni NEET khou thu nthalou ni try swna. Class 10 tuang result hei thu ni kum bo? Kum ai ning khou phang da class 10 khou thu 86. Class 12 khou thu PC azu da? 93.2 talou e class 12 khou na. Kumna, atau class 12 tuang result hei, nang tuang expectation tei guang tang dai, nang tuang ningmei tei guang tang dai or exceed sw? Exceed tu sw de, ai ningmei lungc khou swn thu maximum kummei 91 mei kumna dina ai expect swn thu exceed tu sw the, ai ningmei ping khou thu. Ai sidaumei NEET khou thu thalou e kum, thaga hak khang sa nimei tu nchang khou khou de kumna la khou pari thu pathe tiki pam di thu kum ai drop la dena ai thazau thada han khana ning bam tuang e kum kaisem pa kum khou ni tuition lana mei khang takai khang ning bam tuang e. Tabui bam khou coaching la khang khat bam tuang? NEET biology na kummei, mei kummei khou tuition la. Atau coaching la thau dari tha hostel bam khang ni kai tu mei tu thei bam khang tha? Coaching la kai thu ai hostel bam pong ni ai ning lungc swn thu. Student nunc guay khang ni 10 le 12 tha sw bammei nunc, prepare sw bammei nunc khang ni study tips kummei, preparation ar kummei advice ti kan sa. Ai salou ni tu, exam hu na taban taban pamei mei ta peyna si sam khou peyna stress ni sw e kumna exam thamei sammei peyna mentally prepare swna tha khang mei, tha khang e kumna kum chang khou naina 3-4 hours kumna mei kumna sini pa sini mei kapatiki peyna concentration guna consistency peyna sw khang mei ta khou the consistency ruina thu main swna ki the mei kum exam mang thu. Kai ni du ding the Imphal khou ruina tuang school kummei bam e ni. Kum ngai ganv ni kai gang tow dai na mana, gang tow ni gang tow mak cho kumna, masei rui ngai tana kai khou tabui ning khou tabui feel sw khou twmei ni sa lou kai gang tow dai gang tow mak dai. Mei kummei ngai kum thu ai kai thu gang tow mak khe tiki Christmas khou na thu apey kai mata khatna bamlou e zing neina kumna ai hostel khou um bam da han de New Year kummei mei kum thu ngai tow mak khe kumna Christmas 24 nung pana 25 nung mata khatna ravkai kummei kulouna ai 26 nung um hostel khou um gu da han nung the ai. Ngaimei kum rui nang tuang study tuang luan khou disturbance guang o? Kum thuaymei da mei kummei thu. Gay the kamei Chungbizei hei atuang second son the. Kumna kamei hei galau bam dou khou ruina tina reading habit thu nai mai e. Kumna aniw ni thay mak sini reading habit tinai khang na kapu na anei ni peyna karam e. Kumna anei ni thay mak sini uza laalouna sw timei thu galau nunc guay hei katina thu kasiamhmei gay pung e na thu kakhatna reading habit khang ta aniw kum dungc duangna sa thu sw e ki. Kum ganv class 7, 8, 9 khou the kumna covid ruina kamei hei hei ganv khou ta 8, 9 khou the, kum ganv khou tei tina thu study break ni kasak nai the kumna hei ganv khou ta ai 2000 kamei 8, 9 khou ta ai thu cancer diagnose swna ai thu cancer nauna Guwahati khou 2020, 20 kalamei class 9 khou nimei kum hei kaniw ta left swlou the kumna akai kapu le aniw Guwahati hei ravzauh tana kaniw hei 7, 8 months lou duh tuang the kumna, kum ganv khou kaniw hei career thu tina thu kaniw hei suaimei puni na thumei lung gay aniw care sw ngam mak khe kummei ki Ravguangc ruina askhalou pung ni the na kumna kakhatna kumna lou duh tuang the kumna atuang cancer khang ta how ta Guwahati kha check up sw dana chemo sak six dose kaplui dana how refer swlou dana kum bam the kumna katuang class 10 ku damei kum khat ta ni ai zauc ngam mak khe atuang chemo ni kum kapna bam tuang the 2 years, 3 years chemo hei kum dose hei kum nai the. Kummei ganv kamei karana kamei ai pa thu de ai nang ta siang ni siang ngam mak khe kumna tuzang namei si kasiamhlou ngam mak khe ni kum ganv nang pa thu de sa e mami lung gay rui kamei kum sa e, mami lung gay rui de ai kum pa bam de kamei kum sa e. Kumna Ai kum pa bam de kum sana, as gay the kum the thun ai. Kumna class 10 khou kamei 86 PC na thu tat re. Kamei ram khang thu 86 ram khat sa hamh mak ge ni. Kummei ki akhang thu ai ruina kamei class 10 khou swlou nimei, 9 khou, 10 khou ai ruina swlou nimei ta thu, daban thu ai swlou tang ngam mak khe. Kumna ai rui kakhat nimei hei ai rui ni effort nai dana daban swlou khwan ni the thu hei kasu gay ni tuang e twna ai kakhat thu kakhat ni. Kummei ki Ravguangc ruina gay ni tuang rana the na ai kum kakhatlou kan the. Kumna ai ni taw thu chemo ni dose ni kapluai the. Kumna ai doctor na thu ai hei cure de the na thu sa the. Kumna hei ta the, kumna class 10 lang kamei kumna mahow sa ra galau bam daw ru tina thu niamei humble sw e, dutiful sw e, kumna latrik ni pa nimei tuang spirit thu mahow sa daimei e, mahow sa rui ni kamei hei. Kum the, kumna class 10 kuna kamei how local khou Children Training School khou kamei akai school khou kumna class nursery to 10 phau hei thu luailou tuang the, kumna kamei hei 11, 12 hei, 11 hei haba khang ku ru khou haba ti ku the. Hei ganv khou thu aniu ra zausin ta thu zausin na ngam khe. How ta ni gay hak ta puang the te, taw taimei tuang le, Kukimei tu irang ruina May khou, tu sa kha 11, 12 khou gut dan khou tei. Hei tu irang ruina May, June bun ei bu thum hei class la dam mak khe kai khana bam the. How khou peyna thumei lung gay da the. Kummei ki kumna kaniw school rui ni gut da tho ting bu khat bu nai tang sana peyna huna lou e warden guayna ni. Rih ru ngamna aniu warden khou ni sa e, peyna mei lung gay e, rap khan swn thu mei madam le, aniu ra care peyna swlou bam de, lung gay riu mei tuang ethnic class khang thu lung gay riu kaniw school rui ni peyna salou e. Kumna kaniw uza nunc guay ni peyna swlou e, haba school. Kumna 12 kamei ku ta kamei thu, ai rui thu, akai kakhun thu care sw dam mak khe, school tuang authority pang school warden kaniw ra care peyna swlouna kamei hei. Kumna taw tuang stage hei kumna laa tow tuang e, kumna Ravguangc zauzian pa ne, kamei na ni karamlou tana the, kumna aniu anei tuang swna kapui le kapu anei tuang samei thu, 12 khou thu, anei pa thu, kum thuna thu, peyna sa mak khe, ke kaniw tuang phone call guang mak ganv khou thu, nang huna tho, nang ngammei sang huna tho, ai sa the, nang huna bam sini Ravguangc na khaloumei tei ngam mak ge ni, Ravguangc khou huna nei o, Ravguangc na khalou pan de, lung gay riu na aniu hei la thu salou e, kumna kamei hei. Ning mak dak na taw hei. Maram khang thu ram khat si rap mak ge 20 hei ni. Maram hei tai sang bauh nang guay, 99, 98 kum phang de, kumna, kamei ni hei zu thu expect thu sw, hei tuang 20, last khou tang 20 thu kamei phang pane na thu sa mak ge, kum ke, at the same time, simultaneously, 12 khang ni prepare sw, NEET khang ni prepare sw timei thu, kamei NEET khang ni prepare sw timei thu, hei 12 khang ta, ai na peyna, how ta 12 khou ta peyna priority tina ke, NEET ta pat de thu gay de, kumna, how ta nang top list khou ta ban kazauhna NEET khou ta kai kan de thu sa de, tingkum ma ne ni, kumna zaeng khou na, NEET khang ta through sw khang sw gay mai o, top khang na thu hei di kam pass sw tha luai the, aniu ni sa e, kaniw uza nunc guay ni kum sa de ta, kum tamei thu, kum sw tuang e, kum ke ra zauzian the, 20 khou na sini kumna guanglou the, kumna NEET ni thalou kan e ke, tha si hakmei ni ram mak ge sa e, tha gay hakmei ram mak ge, ra ra zelou ta thu, pat khou ni nuh e ni, taw na khanung, kumna na khanung thalou kamei ta, ai the kumna kamei, tina thu dutiful swmei, aniu ra sa mak sini kamei, mahow sa rui, kamei kumna, ma swmei nai e twna am salou ni tuang the. Thana rui thu, medical line hei tat ni the tw bam e, pu rui chwnmei thu, hui tha. Taw hei, meic kumhmei tuang, alau nunc tuang kahawmei, kahawmei, pipu tuang kahawmei, tin samei khou hei, expert nunc ruina sa bammei guay ta ni guay ni, taw hei king bi kang khou hei, pipu ruina kahawmei, alau nunc rui kahawmei ta samei hei, mei hei kakhat sui mak ge ti thu, alau nunc rui ningmei ni gang tang mak ge, pipu rui ningmei ni gang tangmei ta samei hei, kumna peyna aniu ni chu the. Kumna ai ruina, taw sa bam kum medical line khou ti tat ni bam sin thu, kakaipouc rui kahaw mak ge the upai mak khe. Kummei thei lana gayliangmei thu, the best way hei thu, alau nunc rui kahawmei twn tei tei puipu ruina support swloumei ruina mei tu ruina suai suaimei khe samei hei. Kumna sa bam gay the mei khou ta ai ni lwmna, kamei rui medical line khou kahaw bammei tei tei hei, ai ni hei kahawmei tei tei swchuina sw tho twna samei hei, ai ni kum sa bam. Thuanc ku hak the kaganv kailoumei khang ta ni, kumna Ruangmei tuang zat ta ni, zauc tiipauloumei khang ta daina thuanc ku e kumna, nang tuang future career khang khatni kaikhunmei guay khang, Chunmei Chun's Entertainment bak khang rui ta ni, best wishes ti khang. Thuanc ku the.